Sagu ni gaw sagu rem wa a nsen hpe madat nna hkan nang asak hkrung ra ai re. Sagu rem wa a nsen hpe n madat sai nga yang, dai sagu gaw lam dam na lam sha nga ai. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, hkyingdan jaw na mungga hkam la nga ni a ntsa, dai Karai Kasang kaw na chyeju gaw tut nawng e agrin nga u ga. Shawng nnan anhte Chyum daw langai mi hpe anhte rau sha madat hkam la ga. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 10 kaji 27 hpe hti mayu ai. Nye a sagu ni gaw nye a nsen madat ma ai rai nna, ngai shanhte hpe chye nngai, shanhte mung nye a hpang hkan nga ma ai. Matut na 28 hpang jahtum daw hta e, nye a lata na shanhte hpe gade e kashun la ya lu na n rai. Sagu rem wa a nsen ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dai gaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni ndai mungga hta anhte yu ai shaloi, sagu ni gaw nsen hpe madat nna, Madu a hpang hkan nang ai ngu hpe anhte mu lu ai. Yang gaw, dai ni kamsham ai Karai Kasang a kasha rai sai anhte ni na asak hkrung lam hta, mungkan ga hta asak naw hkrung ai ahkying aten, dai ni anhte gaw nsen hpe madat nna asak hkrung ra ai ni re. Ningmu hpe madung da na asak hkrung na matu n re ai, nsen hpe madat nna asak hkrung na matu re. Sagu ni gaw shanhte na asak hkrung lam hta e, sagu rem wa a nsen hpe madat nna shanhte asak hkrung ai. Shanhte tsan tsan de n mu lu ai, dai majaw ningmu hte asak n hkrung ai sha, nsen hpe madat nna asak hkrung ai, ngu hpe chye na lu ai. Yang dai ni anhte na asak hkrung lam hta mung dai hte maren, anhte a myi ningmu hte sha anhte asak n hkrung ga. Dai ni anhte madung da na na gaw Karai Kasang a nsen re, sagu rem wa rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu Karai Kasang a nsen hpe anhte madat nna hkawm ra na re ai. Sagu rem wa a nsen hpe chye madat ai gaw sagu ni a chye madat ai. Sagu n re ai ni gaw sagu rem wa a nsen hpe n chye na ai, n chye madat ai. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw, nye a sagu ni gaw nye a nsen madat ma ai rai nna, jang tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrung lam hta, dai ni nang ngai gade a nsen hpe madat nga ai. Anhte sagu teng yang, sagu rem wa rai nga ai, asak hkrung ai dai Karai Kasang Madu Yesu Hkristu a nsen hpe anhte chye na na re. Gara gaw Yesu a mungga nsen rai nga ai, gara gaw n re ai ngu hpe anhte chye ginhka na re. Sagu rem masu ni law law nga ai rai timung, sagu jet ai wa gaw, tinang hpe woi ai, tinang hpe makawp maga ai, tinang hpe galoi mung lam madun ai, tinang a sagu rem majing a nsen hpe chye na ai. Dai majaw sagu ni gaw sagu rem wa hte rau rai yang, sagu rem wa hte rau nga ai rai yang, shanhte na asak hkrung lam ni lam dam na lam hpa n nga ai. Sagu ni gaw sagu rem wa nsen hpe n madat ai sha, tinang myit ra ai hku na hkawm wa ai nga jang, lam dam chye ai. Dai ni anhte na asak hkrung lam hta mung, anhte a sagu rem wa rai nga ai Karai Kasang a nsen, Madu Yesu Hkristu a nsen hpe anhte n madat ai nga jang, dai nsen hpe anhte n chye na ai, n madat ai nga jang, dai ni anhte na asak hkrung lam ni hkrat sum na, hten za na, lam dam mat wa na lam law law nga ai. Dai ni anhte a makau grup yin hta anhte hpe jahten na, anhte hpe mya lu mya sha na, anhte hpe hpya lu hpya sha na, anhte na asak hkrung lam hpe hkrat sum shangun mayu ai, Satan na zai ladat ni, Satan na luksuk ni law law nga ai. Ning re ai lapran hta anhte asak hkrung ai shaloi, anhte hkawm sa ai shaloi, Hkristan asak hkrung lam hta e, sagu rem wa rai nga ai dai Madu a nsen hpe madat nna anhte asak hkrung hkawm sa ra ai. Sagu rem wa a nsen hpe n madat yang gaw, anhte ni lam dam mat na re. Sagu rem wa hte rau rai yang, dai sagu rem wa rai nga ai dai Madu a lata kaw na, dai Karai Kasang a lata na, Yesu Hkristu a lata na anhte hpe kadai mung kashun kare la n lu sai. Hpa majaw, yawng hpe dang di lu ai sagu rem wa rai nga ai dai Madu gaw, anhte hpe galoi mung makawp maga ai, anhte hpe shi galoi mung up hkang nga ai majaw re. Shi a shingwang kata kaw nga ai rai yang, shi a nsen hpe madat na hkawm ai rai yang, shi a nsen hpe madat na asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrung lam ni hta e hpa n tsang ra sai. Yawng Karai Kasang lit la ai, sagu rem wa lit la ai. Dai majaw dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrung lam hta ahkyak ai gaw, sagu rem wa a nsen hpe madat nna anhte asak hkrung ra ai. nsen hpe madat ra ai. Kadai a nsen hpe ta ngu shaloi, anhte a sagu rem wa rai nga ai dai Karai Kasang a mungga a nsen hpe anhte madat ra. Dai Madu Yesu Hkristu a nsen hpe anhte madat nna anhte asak hkrung ai, hkan nang hkan sa ai rai yang, anhte lam dam na lam hpa n nga ai. Dai ni hpa majaw anhte Hkristan ni law law wa lam dam taw ai ta? Sagu rem wa rai nga ai, dai Madu a nsen hpe n madat ai majaw re. Dai Madu a lam woi hta anhte n hkan ai majaw re. Tinang a machye machyang, tinang a ningmu, tinang a myit ra ai hku na sha, asak hkrung mat wa shaloi lam dam mat ai. Dai majaw dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang a kasha rai sai Hkristan ni, nu wa hpunau ni, Hkristu hta grin dagu dum nta masha ni yawng hkra hte, anhte lam n dam u ga, anhte ni nsen hpe madat nna asak hkrung ga, Karai Kasang a nsen hpe madat ga, mungga nsen hpe anhte madat ga, mungga hta Karai Kasang anhte hpe gara hku ga shaga nga ai ngu nsen dai hpe hpang gara ga, nsen dai hpe madat nna anhte asak hkrung ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai Karai Kasang a lata kaw nga mat ai masha hpe kadai mung gare la n lu ai. Karai Kasang a lata na anhte hpe kadai mung gang shaw la n mai ai, anhte hpe jahten n mai ai. Nang Karai Kasang a lata kaw rai yang, anhte hpe kadai n lu jahten ai, kadai lam n lu shadam ai. Dai majaw ahkyak ai gaw, anhte langai hpra gaw, sagu rem wa rai nga dai Madu a nsen hpe madat nna, dai Madu a myit ra ai lam hta, dai Hkristu a hpang hkan let asak hkrung nga ga. Shanhte mung nye a hpang hkan nga ma ai. Dai ni anhte langai hpra mung, nsen hpe madat nna, Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ga, dai mungga a hpang anhte hkan ga, dai she anhte na asak hkrung lam madung re. Shinggyim masha ni a nsen, makau grup yin ni a nsen hpe anhte madat na matu n re ai. Karai Kasang ngai hpe hpa baw tsun nga ai, ngu ai nsen hpe madat na matu re. Anhte na asak hkrung lam hta nsen madung gaw Karai Kasang a mungga nsen dai madung re ai. Kaga lam ni gaw anhte hpe lam shadam ai nsen ni she re. Nang kaga lam ni hte nang na yawng yawng mat jang, nang pyau mat jang, nang na asak hkrung lam, ngai na asak hkrung lam hkrat sum sai, lam dam sai. Dai majaw, lam n dam u ga, n hkrat sum u ga, anhte a sagu rem wa Madu, dai Karai Kasang a, dai Madu Yesu Hkristu a mungga hpe madat mara nna, hkan nang hkan sa let, dai Madu Yesu Hkristu a hpang hkan nga ga, ngu na, dai ni mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra de a ntsa, Karai Kasang tutnawng e shaman chyeju jaw ya nga u ga law.